Halleluiah. Hi na, tuni pen Topa ompihna ngah ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hi na, phatna biakpiakna zong tuni worship te nong makaih dan zong nuam ka sa a, a la telte uh a kipan Topan lungsim hong lawng in ah, Topa ompihna tampi tak ka ngah khin a, Topan a tate worship ahi zongin ah, lasate, music tumte thakin ah hong zatsak semsem ngiat ta hen. Hi na, tuni ka lungsim khat a om pen, ei khangnote ahi zongin ah, a diakdiak khangnote bang inn khawng i ciah ciangin ah, a masa in ah i nu le i pa a om tam cih kikan masa hi ve maw? Hi na, inn kongkhak i lut ciang nu koi a om, pa koi a om kici in ah, tuni ka lungsim ah pen nidang a a om ngei lo khat hi na, siate upate khawng pen hih dan a khangno hun ciang nong om uh ciang pen ka khau muang mahmah hi maw? Ko khangnote zong inn ka tun uh ciang dia ka kicih dan a, nu e, ko mi a, i pa e, i cih ciangin ah, hih a om ngei, tua ngai zong hih a om ngei, bawi hong cih ciang i lungnuam in ah i kha muang hi. Tua mah bangin ah tuni youth service ah, hih bang kawmkal ah siate upate ahi zongin ah, khangnote hih bangin ah, hih ciang kei bang kha muang mahmah ing cih a thakin hong gen masa ing. Hi na, tua banah khangno makaiten hih bangin ah hong pattah nopna uh, hih bangin ah siate ahi zongin ah, hih ah upate om mah leh, kei hih bangin ah hong sehna tungtawn ah zong khangno makaite tungah zong lungdamna lianpi ka ko hi. Hi na, siate mai le upate mai ah thugen ding pen baih lo veve maw? Hi na, i zahtak hi na, ei bel a nuai khawng pan ah en tiuteu ding ah, lai khawng mah kui ciauciau leng tu laitak a kilawm laitak hi na, ahi hangin ah hih bangin ah hun pha ka ngah pen, deihtakin ah ken zong suakta takin ah Topan hong ompih ding hi. Halleluiah. Ken zong suakta tak gen ding hi. No zong deihtakin ah kei thangah den khat pen thu kigen khat hi leh zong, teci panna ahi zongin ah ka hanciam mahmah pen, hih pen Topan khat limlim tawh kei hong hopih ding hi ci-in ah ken expect khat limlim pen expect ngiat maw? Hi na, kuakuan hun zang ahi zongin ah, kuakuan hih ahi zongin ah, hih in pen Topa in, Topa hih tung panin ah ahi zongin ah Topan amah hih nu i, hih pa i thugen tung panin ah khat limlim tawh kei tuni hong hopih ding hi cih den kei hih, kei paidan maw? Hi na, tuni zong khat teitei tawh Topan nang hopih ngiat ding hi cih khangno mipihte zong hih teng pan ah hong gen ngiat ding ei. Hi na, a masa in ah Lai Siangtho tuni kikup ding kong sim ding a, tua ciang thungetna kong nei ding a, i thute i gen to pah ding hi. Isaiah a lian 43, a neu 18 panin ah 21 ciang hong sim suk ning ei. Isaiah lian 43, a neu 18 pan 21 ciang maw? Hong sim ning. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thakna khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lampi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Gamsate, ngiate le vasa kalauhte in kei hong pahtawi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh keima adingin ka piansak mite in keimah hong phatna a genkhiat theihna dingun keima teel mite dawn dingin gamlakah tui pia-in sehnel gam sungah gun ka luangsak ding hi. I thulu ding ahih leh Waymaker, lamhonpa cih hi ding a, thungetna tomno nei ning. Topa lungdam ung, nangman phatna biakpiakna hi ta leh, hun tomno genna hi ta leh zong nangma ompihnate nong musak hi na, tuni na pulak ding kammalte in ah kei a kipan ko hi taka om khempeuh le online pan hong kikhawm khempeuh nangma Kha Siangtho in hih na kammal tungtawn panin ah a thakin ah no suak ngiatna nangma hopihnate hong suaksak in ci-in ah Jesu na min a thakin kong ki-ap kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Waymaker khatvei hong cihpih sin vua guai. Jesu min tawh Waymaker khatvei lai. Waymaker khatvei lai. Waymaker. Halleluiah. Lamhonpa hi ngiat hi Jesu pen. Halleluiah. Hi na, hih Isaiah pen, Isaiah pen kamsangpite lakin ah kamsang khat a zong i theih tek hi a, a diakdiakin ah Pasian, ei Jesu Pasian a sang mite, Pasian khat bek hi a ci leuleute adingin ah Lai Siangtho thupi mahmah Isaiah ahi ve. Hi na, kei ngaihsutna maw, Pasian khat zong tampi tak thu a na kigenna le Jesu hong suah ding kum BC 700 lai pekah a na genkholhsa laibu zong kamsangpa zong hi inah, a diakdiak inah a lian 66 om inah hih Isaiah pen mi tampi tak inah Lai Siangtho bu neu khat mah inah a na ngaihsut Lai Siangtho Isaiah bu manpha mahmah khat hi a, Thuciam Lui 39, Thuciam Thak 27 omna sungah 66 hi inah Isaiah zong en leu ci a lian 66 om se hi. Tuni tua kammal tawh tha la ngiat ding hi a, Isaiah thu tawh. Halleluiah. Halleluiah. Inah Isaiah, i Lai Siangtho thubulphuh pen Isaiah hi inah, a dang tawh zong tha la to ziahziah lai ding ve. Hi inah tuni pen Waymaker nuai-ah thulu neu khat i koih ding a, no suahkikna, thak suahkikna i ci ding a, tua tawh thu i kikum ding hi. Lai Siangtho Kumpite Nihna sung tawh i kikum ding a, tua sungah bang tangthu kimu hiam cih leh ka thangah mahmahna khat hi inah, Syria galkap mang general suak lo diam maw? Hih tulai pau leh Syria galkap mang Naaman i tangthu tawh themcik tua thulu neu tawh tha i la ding hi. Hih Syria le Israel-te pen tu dong inah civil war a om zel mah bang tu dong inah amau a ki-uitui lo hi inah, a tangthu tampi zong i sin ding a, tu dong inah gal tampi hih Middle East lam pen a piangpiang i ci a, tua hun lai zong inah amau zong tua dan mah inah civil war om lai mah hi. Hi inah hih Syria kumpi pa inah galkap mang uk nei inah ama min pen, tua galkap mang general pa min pen Naaman hi inah, amah pen milian mahmah hi inah, mi maipha zong ngah inah, ulian khat hi inah, Topa inah ama hang inah Syria mite tampi tak gualzawhna na pia inah, thahat inah vanglian inah gualzawhna tampi tak, mi mai-ah zong general khat hi inah, galkap mangpi khat hi inah, mi mai-ah zong lian mahmah inah, zahtak bang mahmah inah, gal tampi tak zong Syria-te a ding inah a zawhsak galkap bu khat hi inah, ahi hang inah bang om kiukiau hiam cih leh, gualzo mahmah, vanglian mahmah, ahi hang inah mipi theihpih vet loh, a gam sung gam pua khangnote ahi zong inah, kuamah theihpih vet loh a ipsim khat na nei kiukiau inah, tua pen phaknatna na nei citciat mawk hi. Hih galkap mangpa inah tua a galsimna pan un ah Israel numeino khat hong man uh ei ve. Hong man sese un ah tua nu pen innteng a na sem a koih, tua Israel naupang nu pen. Tua a zi in zong a theih loh pen a Lai Siangtho in leu ci a zi in zong thei masa vet lo hi ve a Lai Siangtho ah. Ahi hang tua Israel nu in ah Naaman i natna, ama ipcip le a selcip natna phak pen tua naupang nu in hong mu citciat mawk hi hun khat ciangin ah. Amah zong a tonu kiangah, Naaman i zi kiangah a pu i natna pen thei ciangah, hih pen Israel gama kamsang, Pasian kamsangte kiangah, pa kiangah pai leh dam ngel ding hi ci-in ah a tonu kiangah hong gen, tua naupang no nu in ah. Amah zong hih munah i theih dingah Syria kumpipa, Syria kumpipa i galkap mangpa Israel pa pen, den a i cih Naaman pen vanglian ei, thahat ei, mi muhna gualzo tampi tak zo mah hi. Ahi hangin ah a ipsim natna hong nei, phak nei mawk hi. Hih munah eite zong, kei kai zong, nang ei zong, nu le pa, siate ei zong, hih munah a omte ei zong, a kuamah tek hi. Online pan kikhawm khempeuhte ei zongin ah, i nuntakna mite in ah gualzo ei zongin ah, vanglian ei zongin ah, tampi tak hong sam ahi hangin ah, hih khuaisen pen i nuntakna bang natna i nei kha hiam? Maw? Bang natna i nei kha hiam? Mite theihpih khak loh kha lam, sa lam, taksa lam natna na nei kha giugiau hiam? Gentehna in sianthona zawh lohna ahi zongin ah, mi hazat mahmahna khawng zong phak natna no khat hi. Kuaman theihpih lo, ei hang ei bekin pua maw? Tua ciang maisak zawh lohna, mi khat i Kum tampi paisa na na sak vauvauna khat zong maisak zawh lohna khong zong phaknatna khat zong hi thei hi. Tua ciang mi hawmthawh theihna maw, a diakdiak khangnote bang ei bang mi kihawmthawh baih thei mahmah ve. Khat veivei ciang i siate khong zong, lawmta bang i hapvat hun khong zong om thei maw, ei khangno bang. Ina tua zong tua ciang bangin hong hen hiam cih thei lo, suakta thei lo. Tua zong phaknatna khat zong hi thei hi. Tua ciang lungkhamna, lungnuam thei lo, Pasian ompihna ngah lo a hiam theng thei lo, a lungnuam thei lo hi pong. Tua ciang mi enna ci zong a tampi tak, tuamtuam tampi tak om ding hi. Tena Naaman in ah phaknatna neih mah bangin tua khuaisen pen nang le nang na kidong kawmin cih hi teng panin ah ei khangnote zong i vekpi in ah bang hiam phaknatna ka nei kha hiam ci-in ah a kidong dingin ah tua khuaisen hong gen nuam ing. Tua teng panin ah aman zong hong zak tak ciangin ah kamsangpa tawh kimu lecin cih ciangin a numeino in ah, Israel numeino hong gen tak ciangin ah tangthu dan themcik hong gen phot ding ka hih manin ah hong na telsiam un. Naaman in hong zat a, tua teng panin ah aman zong a kumpipa kiang gen, kumpipa aw, tua bang tua bang ka ci a ni hi, ci a cih tak ciangin Syria kumpipa in zong tua munah Israel gamah kamsang khat om ahih ciangin a Syria pan ah, a Syria kumpipa in ah kumpi lai tawh lai hoih takin khen in ah lai khak in ah Israel kumpipa hong khak, lai hong khak. Hong khak tak ciangin ah Israel kumpipa in tua laikhak hong mu ta, hong sim. Israel kumpipa in ah a laikhak hong sim ciangin ah amah in a puante balkek hi in ci maw, a Lai Siangtho ah. Mi khat a phaksak, mi khat phaknatna a damsak dingin hih mipa in kei tungah hih thu hong puakna dingin a that ding le a nungtasak thei ding kei Pasian ka hi hiam? Ngaihsun dih un, kei tawh kitotna ding a zon thei un, a ci hi. Israel kumpipa i lungkim lohna a bang dihdih zena hih kei Pasian hong sa hiam? Hih Syria kumpipa in bang hanga hih phaknatna khat a damsak ding, kei kiangah lai hong pia mawkmawk, kei Pasian hong sa hiam dihdih zen hong tobawlna hi, ci-in ah Israel kumpipa hong lungkim lo. Tua lai pen phaknatna a nei lim om leh kuakua nang kumpi na hi zonga khuanawl ah khuapua paih hi setset hi. Bangzah ta lipkhaphuai dan maw? Lawm in ah gam khat le gam khat a kisengkhaw dan pian a hong la pah, kamtaite tua dan in ah thu hong dawng lian kumpipa in ah. Tua ciangin ah tua thu pen Syria kumpipa in ah Israel kumpipa lai a khak Elijah, tua kamsang, tua Elijah in ah hong za maw, tua kamsangpa pen Israel gama kamsang i cihpa pen Elijah hi in ah, Elijah in ah hong zak ciangin ah kumpipa kiangah aman zong kamtai sawl pah tua hun lai, ei hun dan le tu laitaka phone dan khawng zong om lo maw, tua lai in ah kamtai tangtang kisawl in ah tua dan in ah hong sawl. Tua teng pana Elijah in ah kei kiangah hong sawl un, hong paisak un, ci-in ah thu pia. Tua ciang tua thu a zak tak ciangin ah Naaman zong Elijah kiangah hong pai. Hong pai tak ciangin ah Elijah in hong muh tak ciangin ah Elijah in ah Naaman thu hong pia. Elijah in ama kiangah kamtai khat hong sawl in ah tua Elijah in kamtaipa sawl kik in ah, pai inla Jordan gun sungah sagih vei va kisil in, tua ciangin nangma ci le sa a ngei hong bang kik in nang na siang ding hi, cisak maw, tua dana kamtai sawl. A kitel tam maw, khatvei sim kik ning ei. Tua ciangin Elijah in ama kiangah kamtai khat sawl in, pai inla Jordan gun sungah sagih vei va kisil in, tua ciangin nangma ci le sa a ngei hong bang kik in nang na siang ding hi, cisak in ah kamtai Elijah in ah Naaman kiangah kamtai hong sawl. A tua dihdih ci. Tua Naaman in ah, Naaman zong hong lungkim lo leuleu ta. Amah galkap mang khat ahih cianga tua dana kihih ziau pen, kei level, kei tua dan, tua dan hing ci pian, hong ci pian pah maw, hong heh pah. En un, amah kei kiangah hong pai hian ka gei-ah hong dingin a Pasian a Topa min loin a natna mun tungah a khut vanin kei miphakpa hong damsak ziau lei ve, A bang dia tua dana pai kul sese hiam? Tua Jordan gun sungah bang dia sagih vei kibaptai bang ia kiphum suk kul sese hiam? Hong pai ziau henla ka khut tungah tua mivakpa inah, tua kamsangpa inah thu hong ngen ziau leh hi ziau lo hiam? Va ci sese maw. Inah khat veivei ciang zong eite zong maw, i ut bangbang khat veivei Topa nasep khong, Topa khong ei deih banga hih sawm ziauziau dan khata om thei maw, ei mihingte zong khat veivei cianginah Topa nasepna pen a lamdangpi ahih mah banginah khat veivei cianginah ei deih banginah dena Naaman i phun dan khonginah khangnote bangin i sangkah laitak khong om hithiat ziau din, assignment khong lai khong sim lo lel dinah thet cianginah mat tampipi tawh ong ding cih khong ut ziau se maw ei khat veivei cianginah. Nasep khong nai khat sung khong sem ziau dinah paycheck khong pen cih khat, cih khat maw. Tua zah ngah ziau ding cih khong maw. Inah khat veivei cianginah i lungsim ngaihsutna khong tua dan khong kipau ziauziau thei. Ei deih bang na hong pian loh ziauziau ciang Pasian khong hileh a Topan bang dia ka innkuan sung uh ka nuntak dan uh koi ci dan hiam? Tua dan tua dan hih ziau lei ve ama dih haksa om maw Pasian a dina khong cinah i nuntakna khong zong ei zong pau thei hiang khat veivei ciang maw. Hinah Naaman zong tua dan ang phun. Tua ciang aman hong hi dan hong bang dawng leuleu hiam cihleh tua tangthu i kikum suksuk dinga Israelte, Israel tui khempeuh sangin Damaska gama om Abana le Pharpar gun tuite hoihzaw hi lo ahi hiam? Tuate sungah kisilsiang thei lo ding ka hi hiam? Cinah ong nial leuleu. Amah la dam nuam ahi hanginah tua Elijah i khuaisin pen mangpak nuam lo sese hi ve. Hi galkap mangpa zong a khel veve dan maw. Israelte tui, Israel gam sungah tuite sanginah ka gama ka omna i Syria gam sungah Damaska gama gunte, Abana le Pharpar gunte hoihzaw lo hi hiam? Tuate sungah kisilsiang thei lo ding ka hi hiam? Cinah khuaisen hong thu gen kik inah hih munah kei i lak dingah Syria gama tuite ahi zongin ah tuate nah, tuate kiang na pai in, tua gunah na kibap, na kiphum in ci ziau lo hi. Gun tampi tak om mah ding hi. I zuat ding a nuamzaw, a hoihzaw i nuntakna maw, khangnote zong. Tuitak youth service khawng sanginah mun khat khawng lawmte tawh sa i minah guitar khawng tawh zawlla khawng, lunglen la khawng sa a nuam ngel ke khat veivei cei ci ngaihsut ziau leu cin maw, gun tampi. Ahi hang dawngthawng khawng va pai vo, suaktat nading nasemte bangin leh, ni khat i nasepna tawh zong ut banga kiom thei se nai ve, America khawng. Ahi hanginah tuninah tuate, tua gun tuite, tua gun nopnate sungah damna taktak om zo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Nunga sanggampan bang la hong phuak hiam cih sut no in, tua kha bual, tua gun tui, tua Jesu Pasian kha bual sungah damna om zo mawk hi. Halleluiah. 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 Nang le kei pen hih mun i tun pen, hih tengah i tut pen khat veivei cianginah en traditional dan khat a, a ngei bang dan khat, hih youth service pen pai ziau, ahi ziau ding sa, kal khat sungah dina zong worship kipat ma thunget a ka gen a. Hih dan na pai theih den mah, hih biakinn kong hona i siksuk lian pen maw, a ngei sa vet ken ka ci lawmte kiangah. Hih mun i tun pen, hih bang hun i next youth service na zang thei diam cih khat kuaman, ken mai next service, youth service pen zang thei ning cih kuaman amah kha lo mawk dei ve i nuntakna. Tunte ni si sungah bang i theihsa mate. Sanggampa khat inah hong ihmut san ziau. Ihmut suak in a nuntakna bei ziau. I nuntakna ei a hih loh dan lungmuanna tua Jesu sung bek a om hi cih tua a thak inah kong gen kik nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei cianginah Jesu deih loh guntui tuamtuam a bual kha zel hiang. I nuntakna khangnote ahi zonginah i nuntakna khat veivei ciang zong nuamsa, nai, ei a ding zong nai zaw ziau thei hi. Israel gam a gun sanginah tua i gei a gunte zong et, gal et ziau leng zong noptuak zong ahi maw. A luan dan zong man tuak zaw mah hi. Ahi hangin ah Topa ompihna pen mun khempeuh om tuan lo hi cih zong a thakin ah i kigen pha nuam lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng panin ah Naaman zong khauh mahmah lai cianga a nasemten zong hi theisa mahmah lo hi lo ding hiam? Galkap mangpa aw, thu mang heuh in. Ka topa aw, kamsangpa in na lian khat a sem dingin hong sawl hileh sem ding hi lo na hi hiam? Tua ahih ciangin amah nang kiangah kisil inla siang in hong cih ciangin na hih ding bangzah tan kilawm zaw ahi hiam ci-in a nasemten hong kho kik leuleu. Tuate amah zong ngaihsutsut ciangin hi mah vua hi phak pen mi khempeuh hong thei leh kei pen bangzah tan ka liat hang, bangzah tan ka vangliat hang, bangzah takin mi ka gual hang, kuamah hong theihpih loh, ka mipi le ka gamten hong theihpih loh phaknatna a nei hi mawk ka hih manin ah ci-in ah ngaihsun in ah amah zong kamsangpa kiang thu hong dawng kik in ah thu hong mang, hong mang ta, hong man tak ciangin ah Jordan gun sungah sagih vei hong kidiah, hong kidiah tak ciangin ah Topan a sim phaknatna hong damsak in ah a thakin no suaksak kik in ah tua bangin ah a nuntakna hong no suak kik in ah a thak hong suak kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, i nuntakna zong, eite zong kuamah theihpih loh, i sanggam, i nu le pan zong khangnote bang i nu le pa kiang i gen ngam loh maw, a kuamah takin ah high school a kipan, middle school a kipan kipil mahmah ta hi. Khangnote zong i theihnopna munah kithei mahmah ta hi. A siapha Pasian gun tuamtuamah i kibual kha hiam? Nopna guntui, leitung nate tuamtuam guntui a kibual kha hiam? Haksatna, buaina, lungkhamna i neih leh zong kisuang lo takin ah Topa kiangah sungkhia in ah a thakin ah Topa tuni kino suaksak kik ni cih tua thulu neu masa i kihanthawn nuam hi. Halleluiah. A thakin ah Topa no suak ngiatna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. No suahna pen Topa sung bek om hi, sanggamte. Halleluiah. A nihna i kikup dingin ah Luka lian 13 a neu 10 pan 17 i sim, tua sung tangthu tawh i kikum ding a. A thakin ah hih munah dena pen no suah theih kikna, tun dingtang theih kikna. Halleluiah. A thakin dingtang theih kikna. Nunga siapa in ah, Sia Khup in ah, a cialpi sungah Jesu i bawlna lamdangte ci-in ah deihtakin ah hong gen a, tha ka ngah mahmah. Tua sunga khat tangthu hi, hih pen. Hih tangthu et ciangin ah dawivei numei hi in ah hih munah Lai Siangtho hong sim ning. Luka lian 13 a neu 10 pan 13. Sabbath ni khatin Jesu in kikhopna sinagog inn khat sungah thu hilhin a om hi. Dawivei numei khat tua lai-ah om a, tua dawi in kum 18 sung tua numei ci nasakin a nungkulsak a, dingtang thei het loin a om hi. Jesu in tua numei a muh ciangin a kiangah sam a, "Lawm aw, na natna panin na dam ta hi," a ci hi. Tua ciangin numei tungah a khut nga a, thakhat thu-in amah dingtang thei-in Pasian a phat hi. Halleluiah. Question khat bawl leuleu ni hih munah. Tuni-in a khangnote, a kuamah tek, nang na dingtang lai mah hiam tu laitakin ah? Kei ka dingtang hiam? Ahih kei leh na dingtang nai hiam? Tu laitakin nungkulin na om den hiam? Ahih kei leh dingtang khin in ah na kul kik hiam? Ci ta hi ve, question leuleu pen. I nuntakna khat veivei ciangin zong hih dawivei numeinu zong kum 18 sung tak hi ei. Khat veivei i pianthak zawh, kamtuam pau Jesu min tawh i tui kiphum zawh, kha khat ciangciang bel lawmte cin ah kisa mahmah lai thei e maw? Ina tua kidingtang vauvau ina a hiang kikul thei lai thei e. Nang le kei zong tua ci dinmun ah i om kha hiam cih tuni question hong dong hi pah ing ei. Thukhuang ahi Jesu Pasian hihna i dingtang lai mah hiam? Khangnote zong ina, hih i siate upate bel muang le ei khangnote mah khat veivei ciang ina, hih a Lai Siangtho a laibu ah kei muhdan ei a dangtak ngaungau lua tam lo e maw? A thak ina tua Jesu Pasian Lai Siangtho kammal sungah zong a dangtak lai ding ina khangnote kizawn lai hi. Khat veivei ciang hih mahmah tawh i mit le i mit in hih a lem ngiat kia leh mi khat veivei ciangin ah pawlkhat a kei a kipan zong YouTube ah thugen Mang sermon ahi zongin Trinity te thugen, Zogam sungah sia tampi tak i thugen khong zong ngai zel leu cin zong khat veivei ciang hih mahmah tawh i kop kia le maw, tuate na hong zo dekdek thei hi. Tua in ah khangnote i upna laigil ah tua Jesu Pasian ah hihna, Pasian khat hihna i dingtang lai mah hiam? Na kem lai mah hiam? Situi khate cipang thum na kem lai mah hiam? Sianthona i kem lai mah hiam? Tuate tawh i dingtang lai mah hiam cih khuaisian a thakin hong dong kik ing nei. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak leitung ahih leh siatna bekin hong kimvel in ah tua Jesu khephung mah i zuat ngaungau ding a thakin ah i dingtang lai mah hiam cih khuaisian hong dong pah, hong dong kik ing. Kuamah hong theihpih loh, den a i gen mah bangin ah kuamah hong theihpih loh in ah i dintan theih lohna zong tampi tak hong om kha zel ding hi. A thakin ah tuni in Topa in ah hong dingtang thak sak nuam ngiat hi sanggamte. Tua hih ka gen kawmin ah tua Jesu na lungsim ah na koih ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. A diakdiak in ah khangnote sung bangah kei muhdan ah hong elkulsak, hong kunsak, hong dingtangsak thei lo pen khatna social media. Hih social media in pen ah Pasian tawh i kizopna ding ahi zongin ah i nuntakna sia le pha tampi tak hong bawlsia hi. Social media ka cih ciangin ah khangnote ka gen hang, nu le pa zong ahi zongin ah hih mi tampi tak hih social media a pa hi. Social media zat theih lohna hangin ah social media panin ah video hoih ahi zongin ah, video hoih lo ahi zongin ah, a website tuamtuam ahi zongin ah, YouTube a kipan, Instagram a kipan, Snapchat a kipan, a tuamtuam tuate in ah i hun tampi hong laksak hi. I zat theih leh pilna tampi tak i ngah theihna hi a, YouTube bang le nung lamah zong Sia Suan gen thei, lai i hih theih loh khat bang gentehna in ah hih projector kisia in ah, koi dan ah projector slide kisu hiam ci-in ah YouTube ah at lecin hong lak hi. Hih mah koi dan in ah kicheng hiam ci-in ah hih mah i min internet ah at lecin hong lak ding hi. Phone koi dan in ah ki-reset hiam cih zong lecin hong lak ding hi. Ahi hangin a tuamtuam kheh lecin zong lak veve ding hi, social media in ah. Tua in ah khangnote tampi tak hong puksak hi. Tua social media in ah hong dingtangsak thei lo in ah tampi tak hong nawk kha ban hi cih a thak in ah khangnote social media lam pan zong khat ah hong gen ni. A nihna relationship. Relationship sung a diakdiak in ah hih ka gen nop relationship cih ciangin ah Pasian tawh i ki-relationship na zong, i kizopna zong gen ding om in teh, nu le pa le, ei tate le nu le pa kizopna kikal zong gen ding om teh, ahi hang a diakdiak in ah hih ka gen nopna in ah numei le pasal kizopna relationship, i lawm ngaih, lawmnu, lawmpa, tua i kizopna, tua hangin, tua in zong tampi tak Pasian tawh i din zah theih ding in ah hong kulsak mahmah hih relationship zong hi. Tampi tak zong ko khangnote zong ka kithuah ciang, tampi tak kikum thei ka hi vai vai. Khat veivei ciang en mi khat ahi zongin ah, numeite in zong pasal khat ahi zong kingai mahmah ci ni. Ei deih dan mah nang piang lo. Ei deih level hi a ci pai to ziahziah maw. Bik to ziahziah ci dan a. Ei deih level a hi mai ta, nuam lua ding. Ei deih bang nang piang lo hi ei guai. Khat veivei ciang maw. Hi relationship vai zong. Lawm kingaih vai ci pah ni na ei pau in ah. A diakdiak in ah ei khangnote tua in ah a senpi loh ciang, i deih bang a bat loh ciang, en ngai mahmah, a khat in ngai lo, a khat ngai mah, en ngai lo ci a kipan, jealousy tuamtuam a kipan, tua in ah hih lawm ngaih in ah ei khangnote a diakdiak in a zang thei lote a diak bang a nuntakna, Japan gam ahi zongin ah mi a tuamtuam, mi a kigui awk sen hi mawk hi, hih a serious dan maw. Khat veivei ciangin ah lawm ngaih lo tak pawlkhat a dingah kibang lo hi. Mi pawlkhat dingin ah khat in a ngaih kei le khat sah kik ziau. Tua pen a man paisan ziau in ah lem mahmah. A yang mi pawlkhat leuleu ciangin ah a ngaih khat pen a sih ngaih om mawk ahih manin ah tua Topa mah tawh hih khat le khat i ki-itna sungah Pasal le numei ki-itna kikal sungah tua Jesu mah a liat pen kia leh tua in ah i nuntakna hong satpai thei mawk hi. Halleluiah. Sanggamte, lawm kingaite hi zongin ah i kingaihpih ei tegel le i nu, i lawmnu, nang le na lawm ngaihpa kikalah Jesu liansak bel in. Bang lo khat ahi zong tua Jesu na liansak pen kikhenna na nei phial uh zong tua in ah nang pen hong elkulsak lo ding in ah hong dingtangsak veuveu lai lel ding hi. Halleluiah. Tua Jesu a liansak pen in a thakin a khangnote Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Halleluiah. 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 Kei bang, cini na kei bang. Nung lama cini. I pawl zong a bang khat laitak tawh zong kituak cini. Tua dan in ah a kisia ding leng Topa mah mitsuan kei leng puk theih nading tampi tak. Ei hangin ah Topan kei it, kei kikep zawhna hang hi lo zong aman hong kem in ah Topa hoihna mu in ah Topan tuni ciang damna hong pia in ah hong puksak lo ahih manin ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Halleluiah. A thumna sang, education ci in ah hih pilna siamna i zonna zong khat veivei ciangin ah i lawmte i sin dan ahi zongin ah, mi theih dan ah i theih loh ciangin ah khat veivei ciangin ah tua in ah tampi tak hong nawngkaisak thei mawk hi. Youth service khawng i pai, a duhdeih pen den ciang nai 10 le cih khawng ahih ciang lai khawng hi leh i lungsim ah tua lai om ahih ciangin tua in ah i biakpiakna khawng nawngkaisak zanzan thei hi guai. Tampi tak i ah Sangbawite zong a kuamah tek, Paunote a kipan amau tampi tak amau zong thei ding hi maw. Khat veivei ciangin ah tua sang pilna sungah zong tua Jesu mah liansak pen leng Daniel te hun lai-in ah pilna siamna, theihtheihna, mite sangin ah tungtuan zawhna a piapa pen tua Jesu Pasian mah hi mawk hi. Halleluiah. I sangkahna zong Jesu mah liansak ni. I assignment te paulap in ah ken assignment nei ing, youth service pai kei ning ci peuhmah kei ni. Tua Jesu Pasian gam le dikna masak zaw ni. Halleluiah. Assignment due date na neih leh zong Friday na in zan hak lianin na hi inla Saturday pel lo in ah khangno hun mailam ciang tu laitak zong high school graduate tam mahmah ta hi hang. Mai ciangin ah tua fall ciangin ah semester ciangin ah hong lut ta ding hi uh teh. High school sangin ah hong baih lo zaw ding hi. Tua ciangin ah tuni na lam bangin ah, tuni Pasian na phat bangin ah na hun bawl siam inla tua Topa mah Jesu a ding mah hun pia ngiat ning ei, hih ka sangkah ahi zongin ah ci-in ah hun na pia veuveu in. Sia Suan a in gen, ken bel za ngei lian ken Sia Suan i gen ka zak nunga tua ei pawl sunga Doctor Tuang maw, Kapsum upa, tua pa bang na sem kawm, sangkah kawm, ahi hangin ah pawlpi a dingin bus a hih theih bang na hawl setset ci mawk ahi ve. Khat veivei ciang group khawngah keiman bus hawl ning ei sia, keiman in ah tuni a kikhawm ding na om uh hia ci-in ah khangno sung pan a ci khawm ziahziah leng maw. Halleluiah. Tua khawng ahi ve. Sangkah kawm in ah tua khawng kisem kawm thei. Na tampi tak neu lai khawng ken pen ka ngaihsut ah Pasian nasep pen a pastor ngiat dana na ngaihsun kha ngei e maw. In tua dan hi peuhmah lo, Pasian nasep theihna pen nang le kei in zongin ah cleaning a kipan, nin i topna ning a kipan, tuate na tampi tak i sangkah kawmin ah Pasian na tampi tak kisem thei hi cih zong ka gen nuam ahi. Ka gen kawm ka phawk khat pen YouTube ah ka thungaih khat hi-in ah, no zong na za kha uh tam. Pastor amah a khualzinna hotel a tung in ah, hotel a tun tak ciangah, a hotel a tun tak ciangin ah siavuan, surgeon maw, mi a siavuan lian mahmah khat in ah, a siavuan puan tawh a tungah cleaning puan na silh ci. In ah, tua bathroom teng, a bathtub te na sil kei maw, bathroom khawng na puah kei, cleaning na bawl ziahziah. A siapa'n a dot tak ciang, a nang koici dan hi tangah na puan lah siavuan puan, surgery puan hi-in ah, na koici dan na hiam ci a dot cian tak ciangin ah, aw kei siavuan hi mah ngei siapa, hih kimah zatopi ah na ka sem a, hih ka break sungin ah, tu laitakin ah hih kimah Pasian nasemte hotel ah tung ziahziah cih thei ka hih manin ah, kei in ka Pasian nasep theihna a hih thei sunsun ci-in ah amau i hotel cleaning ka bawlsak kal hi ci-in ah tua danin ah hong dawng hi ci e maw. Pasian a zahtak mahmahten tua bangin ah amau na kiniamkhiat. In ah Pasian in ah a hih theih bang un ah na na sem veve thei hi. Khat veivei ciangin ah ei khangnote zong, i hih tohna zong, pawlkhatte scientist zong om ding mailamah, pawlkhatte engineer, pawlkhatte a tuamtuam i paina tekah zato siavuan ahi zongin ah i hihna tektek ah om ding hi. Ahi hang tua kawmkah i hih theih bangin ah i pawlpi a ding le Pasian gam in ah na tampi tak a sem kawm dingin Topa in a thakin ah eite khempeuh thangpi a henla, a thakin ah, tuate a thakin ah hong puasak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua bang lungsim kiniamkhiatna thakin ah hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Hih dan vai ka gen ciang lungsia tampi tak om e maw. Khat vei ciang milian na khawng in siate khawng mawtaw letsong giap cih khawng e. Khat vei ciang business khawng tai gawp nuam thei maw, kei zong ci dan khawng in ngaihsutna tam thei mahmah ve khat vei ciang maw. Hin tua dan khawng hi ei. Tua ciangin a banah career cihna, i nasepna ah zong khat veivei ciangin ah na sem sang man ahi kei zongin ah, i high school man kawm ahi zongin ah, i sep nopna khawng i ngah pak loh ciang apply in ah hong sam pahpah loh cih khawng, tua nengte khawng na leng zong i Khristian nuntakna, Jesu nung i zuihna tampi tak ei khangnote hong nawngkaisak pahpah thei lai ve. Nasepna, nasepna i tam i deih zah bang ngah lo maw. Tua danin ah ei bang hileh Sani ni, Nipi ni off ngiat hi ding, i lai ve i deih pen. Sum tam ding, kikhop kipelh lo ding cih khawng a kizong hi lai cianga, tua dan tuamtuam i deih banga na hong pian loh ciang kipuk baih mahmah in ah, kinungtolh, kidingtang, i dingtang theih zah dingin ah kidingtang hak thei mahmah hi. Tua hi mah bangin i nasepna dingah zong, i mailam kalsuanna ding zong tua Jesu mah masak ngiat ding hi hang. Halleluiah. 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 Hih teng li i kikupsuk ciangin ah i van gik khempeuh pen tua tuamtuam i ngaihsut ciangin ah i van gik, hih ci ngaihsut leng i van gik tampi tak zong hi ziau thei hi. Tuate nusia in ah Jesu masak lehang, tua Jesu gam le dikna zong masa leucin a dang nate kong piak thuah zaw lai ding a cih mah bangin ah, a thakin ah Jesu, tua Jesu Pasian mah masak ngiat ni cih a thakin ah kihanthawn pha nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Thukhupna ah thu ka khup ta ding a, dena i sim Lai Siangtho a thakin ah kong sim kik ding a, a lian 43 a neu 18, Isaiah 43 a neu 18 pan 19 tom kong lak ding a, masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa huna nate ngaihsun kei un. Tu-in a thakna khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mipite i theih leh zong i vekpi a dingin ah worship-te zong kahto lecin maw. Hih ka gen mah bangin ah sanggamte, i Lai Siangtho simna, aw, a beisa hunte, i no suak theih lohna, i thak suak theih lohna ahi zongin ah, i natnate ahi zongin ah, tuate ngaihsun nawn kei ni. Topa in ei a dingin ah ciamteh nawn kei ni. Topa in ei a dingin ah a thak bawl khin hi. Halleluiah. Eite tua a beisa, a beisa zan ni pan, a beisa cih ciang den mahmah pan a beisa i ngaihsut hoih lohna, i zawmna ahi zongin ah, i thak suak theih lohna ahi zongin ah, i kibawlphat theih lohnate ahi zongin ah, tuate Topa kammal mahmah in ngaihsun nawn kei un, zong ciamteh in, zong ciamteh nawn vet kei un ci-in ah, Topa in a thak ka bawl hi. Tu-in hong piangkhia hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Sehnel gam ahi i dingtang theih lohna, nungkul nuntakna tawh nuntak haksatna tungah Topa in ah nopna guntui hong luangsak ding hi. Halleluiah. Amah guntui hong luangsak thei hi. Hong luangsak ding hi. Amah pen waymaker hi, lamhonpa hi. Halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in ah, tua waymaker amah hihnate, amah sep theihnate ngaihsun pha kik in ah, tuni Topa thak in ah ka thak suak thukna pan hong thak suaksak inla ci-in ah, ka dingtang theih lohna, kuama theih loh phaknatna ka neihna ahi zongin ah, i zawmnate ahi zongin ah, i dingtang theih lohnate, noptaka pai hiathiat, mi banga noptaka suak taktak in ah pai ziahziah i pai theih lohnate ahi zongin ah, tuate a thak in ah Topa tuni in ah hong puahpha ci-in ah, i phatna lasa kawm in ah a thak in ah Topa khephung zuan ding hi hang. Halleluiah. Tuate deihtakin ah ki-apna i nei ding a, tua khit ciangin ah hiah i siapipa hi Sia Michael thungetna tawh i hun deih khak ding hi. Kote laizang a nang kong bia hi, nang kong bia hi. Nong ompih na lian nong sepih, nang kong bia hi, nang kong, nong ompih. Khat vei sala ni maw, sanggamte. Nong ompih kote laizang a nang kong bia hi, nang kong bia. Nong ompih, nong ompih na lian nong sem hi, nang kong bia hi, nang kong bia hi, nang kong bia hi. Lam honpa, lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian, tua in nang na hi lam honpa. Lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian, tua in nang na lam honpa. Oh. Lam honpa, na lamdang, ciampel ngei lo, halleluiah. Hong itna ciampel ngei lo. Tua in nang nong ompih ka lungtang sungah, nong ompih ka lungtang, nang kong bia hi, Jesu tuni-in ah nang kong bia hi, nang kong bia, nong ompih nuntakna nong nei hi Topa, nong ompih nunna nong hei, nang kong bia hi, nang kong bia, nong ompih nunna nong hei, nong ompih nunna nong hei, nang kong bia hi, nang kong bia, lam honpa. Lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian, tua lam honpa. Lam hon sanggamte, a beisa hunte Topa'n ciamteh nei kei un ah, aw mangngilh un ci hi. A beisa hun a i zawpna, i hoih lohnate nusiat a, a thak in a tua Topa sungah i hon Topa. Aw lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian, tua in nang lam honpa. Lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian. Tua Topa a thak in a kiko ding hi, a thak in a Topa hopih ding hi, halleluiah. Topa hopih, nangmah kong sam hi Jesu aw, hih munah Topa, a thak in a Topa, aw nangmah, aw mi ka hilh ngam lo, ka phaknatna, ka zawmnate uh zong Topa, a thak in a tuni in ah, aw Topa, aw nangman Topa, aw a thak in a kote hong nosuaksak in la, hong silsiang in, a thak in a Topa, nangmah deih lo a ka omnate uh, nangmah thu bangin a ka om lohnate uh, ka dingtang theih lohnate uh, a thak in a tuni in Topa, aw nangmah in Topa, aw kote hong lawng kik in la, hong dingtangsak thei kik in, khangnote sungah a thak in a nangmah thu sungah nopsakna, nangmah thu a tutui bang lunggulh ngiatna, aw kote sungah Topa, a thak in a nang Topa, nangmah ompinate hong buaksuk kik in aw. Halleluiah. Nangmah kong lunggulh zaw hi Jesu aw. Halleluiah. Lam honpa, lam honpa. Lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo, khuamial sung kuapa Pasian, tua in nang na hi lam honpa. Lam honpa, na lamdang Bawipa, ciampel ngei lo. Zani tawntung, zani tuni a kikhel ngei lo tua Jesu hi. Halleluiah. A beisa tun Hong tung lai ding hun a kikhial ngei lo tua Jesu i lam honpa hi. Halleluiah. Ciampel ngei lo Pasian, tua in nang na hi lam honpa. Lam honpa, na lam nang honpa. Ciampel ngei lo khuamial sung kawpa Pasian, tua in nang na hi. Lam honpa, na lam nang honpa. Ciampel ngei lo khuamial sung kawpa Pasian, tua in nang na hi. Oh, halleluiah, Topa Jesu ka Pasian. Tuni takin a lamdang takin a khangnote hun ah, hun hoih takte nuam takin nong zangsak a, Topa na tapa pa zangin Topa hanthotna thupi tak mai nangman nong zatsakna tung lungdam hehpihna kong phat hi. Khangnote Topa nangman Topa thu tawh hong latsak inla, kha tawh hong zatsak inla, thugenna tawh hong zatsak inla, lamna tawh, dianna tawh, music tawh le Topa Pasian aw, kikhopna biakpiakna nopsakna nangman Topa nong zatsak a thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Topa leitung khempeuh, Topa khangnote hun a nopsak lai hun uh Topa, na minthanna ngen hong zatsak lai dingin thupha nong piak dingin Topa, nangmah damna Pasian, damna guntui na hi a, nuntakna guntui na hi a, nuntak Topa lam hong lakpa na hi a. Halleluiah, ciampel ngei lo kote tawh omkhawm, leitung a bei dongin kong omkhawmpih ding a ci Topa tungah lungdam thu kong ko hi. Ka hunte uh Topa, buaina haksatna om lamtakin a kipat pan a tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Mailam Topa kihni hunte, Topa sang a nuamzaw, a lamdang zaw in Kha Siangtho vangliatna tawh nong kithuahpih a nong ompih nang dingin nangmah khut ah kong ap hi. I Topa Jesu Pasian hong itna, Kha Siangtho tawh kipawlna a nopsakna, Kha Siangtho hanga nuntakna thak tawh hong ompih Topa Pasian in minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. A lamdang Topa nong itnate hang ka lungdam, na tate i Topa nuntaknate, khangnote biakinn nuam a sa dingin, Topa Pasian aw, biakpiakna nuam a sa dingin, nangmah thu tawh nuam a sa dingin, nangmah deihna nungta dingin kalsuan thei dingin thupha nong piak nong gualzawhpih nang dingin sisan manpha tawh hong lei Nazareth khuami Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen in lungdam thu kong ko hi. Lungdam ei le, Topa in gualzawhna hong piak.